Sababu zirehazo kiya kahi za midzi ya kimidzi chenda. Ya kwandza ni kuhendza kutegemeana zhomu. Funahendza kutegemeana zhomu. Unakuta kamare mudzi, hana at'u airi ahahu mashoma wo mudzi. Hangine mut'u ni mwalimu wa primary, mungine ni mwalimu wa secondary, mungine hangine ni nasi, si vizho? Lakini ukihalola ho mudzini thani here k'ahana mut'u ariyeshoma kamare. Kwa sababu yani, funahendza kukakatamizha, yani funahendza kutegemeana zhomu. Iye mut'u thu wapata kazi dzuzi. Be mwana wa nduguyo, aikala adzengwa sikuli ni, mupigireni ye Karisa iye, ni nasi. Mupigireni iye Kazungu iye, ni mwalimu. Vikara iye ndiye adzakala no ni p'unda wa mudzi muzima. Vikara vivi ao mauya kidogo ao. Sai ni at'u mariosafiri, mario makwenda Gulf. Cho kindichogwa ho mudzini, mupigireni Saumu, mana Gulf. A Saudi Arabia iye anapata p'esa. Yani ninwi familia za kimidzi chenda k'amudima kumanya kamare nguvu ya at'u mario manehumira. Kudima kumanya kamare hatha ao nao pia. Mut'u adzandza kazi, anahendza pia naye apate nafasi angalau naye, hatha kala ni kuhenda biashara, ozha anahenda kazi, kisha anahenda kabiashara. Vikara uwo mushahara ariwo anapata ni muchache. Gonya uwo ndiwo urio kila mut'u amboza dzitso haho. Vikara k'afenda kut'u. K'afenda kut'u. Ukiya ndugu zangu henwe, k'aundauswa ni mut'u mumwenga ama at'u airi kwa sababu makwenda sikuli ama makwenda Saudia. Nahendza munisirikize. Ukiya undauswa ni kila mut'u, kila mut'u. Zhozho ukala uwo unambola kila siku, unareha 50, ama hatha kala ni kabiashara kaho mudzini, kanaenderera. Uwo kale mumwenga waho wa kuona ukala kaka ni kabiashara, ili ukatsundze. Angine munavugulwa biashara ninwi munathuwa kuzigonya kuzirya zo p'esa. Munabaki vizho gonya munamupigira geri ye mut'u. Huma p'esa zagoma. Huma p'esa zagoma. Vikara he, ukiya wa mimi, ii midzi ya kimidzi chenda, musiurese mut'u. Kila mut'u ni amanye kamare kukala siswi were ana kimidzi chenda funa ukiya. Na fulole ngira hosini, jinsi ya kuusa ukiya. Mana ii idzauya ni mizigo iriyo funenda fukire sana. Na ndo mana aho athithe athithe enye, nao k'amadima kudzipanga. Mwana wa Saudi Arabia ana miaka 22, 23. Iye ndiyo dzambagaza muzigo. Sikuli k'agonyere, k'endere college yoyosi. Akwenda Saudi Arabia, kudima tha mwamba ika p'esa udze ushome. Ika p'esa mwanangu uvugule biashara. Kila saa ni uwe, namala nyumba ya bamba, namala vino, namala vino. Kala were ukiya udza kushinda uwe kare. Amba tho mwenye kare kushinda ukiya. Uthuwe p'ore p'ore. Muriche ye mwana adzipange ye. Mwana anakusaidia ho ariho anadima kisha ye naye aike p'esa. Si kumukakatamiza. Kwa sababu yani, sai anji ehu manalazimishwa kuusa ukiya na nguvu. Na ii ni kazi komu sana. Ukiya k'audima kuuswa ni mut'u mumwenga. Ni kwamba kila mut'u amanye kamare kukala siswi fu akiya, na kiricho kindakala kiha mudzini kitsundzike, ili kidime kukala faida. Angine munahumirwa p'esa za chakurya nini? Mut'u wa Nairobi, Kazungu, no tarehe 15 uthakadza ngwe kuwe. Kazungu, zo p'esa za chakurya urizozihuma kumbe zagoma. Zagomadze? Zagomadze? Munamanya zho kukala hatha ninwi ana jamii nanwi munanyanyasa at'u. Munavimanya zho. Vikara we baba ama mama, uriwe unang'ang'anisha iye muhoho adime kukala kila saa anakup'a p'esa, gonya ye mwenye k'atsangwe tha kudzikira kit'u. We, vino udzakala muthumia unagirwa p'esa. Ye andakudzagirwa p'esa ni h'ani? Kila mut'u ni amanye kamare kukala fu kahi za maisha ambago ni ga ukiya, na kila mut'u alole ngira jinsi fundizhosaidiana. Ariye na p'esa adza kuhumira, adza kwamba tengeza kit'u, tengeza kicho kit'u. Tengeza kicho kit'u. Si kufudza-fudza zo p'esa gonya baadaye munapigira keri simu. Haya be kuku kuna noni, kuku kuna noni, kuku.